true. Here we are back again, bantakwethu, kwesi space sicikida ngazo izinto ezidinga ukuthi ingqondi zihlale zicikide, sishaye inqawe. Uyayibona? Ya. Yabona kweseni sifile ngathi ndilikhehle. Ya, uyafila. Hayi ndiyafila sometimes kufuneka nyhani ikhe itransforme le channel ikhe iyoba kwezaa levels. Sike siye kube sijoka, sivele sibe serious one time. Yabo? Ya. Yabona bantakwethu, ndifuna uthetha nge-mind or ngezi-spaces of creation. Yabo? The spaces of creation, they are different bantakwethu. Yonke into oyibonayo apha emhlabeni icreathwe yi-mind. Mind exists within the body, and the body, with its artistic skills, it mold the physical matter to become forms, imitating the original archetypes from within the mind. Uza kulaa nto bendithetha ukuthi yintoni, kuthini uba poor. Once you understand this concept, you will understand what they mean when they said you are poor. In life, my brother, sohluke because of the power to manifest what we want. Here, no one is forsaken not to have anything. Life ngumlabalaba. The only thing that stops us to have things that we want, the rules and laws that have been placed by all the systems that govern us to live life in a certain way. I'm not propagating ukuthi people must live their fantastic, ill-minded lives because I'm saying this. No, I'm talking based upon the positive perspective of life. Yabona mntakwethu, apha elifini yonke into, yabona even lezulu umzekelo, yabo lezulu botshwe ndim lezulu. Ndiyimanifeste in my head because I saw imaterial enayo endacinga ukuthi ndingakwazi, ndingayibopha nditshaye, ndabopha ndatshaya. It came in my mind, even the idea to have even the materials. Yabo, ndiyaweka mfethu, so ndiweka nje, I know ukuthi funeka ndinayo imali ekanje, I know that stuff, you know. So ndiyazibekela. Sometimes ndibe broke ndibe ndinayo ikanje, but it does not mean I'm never go broke. Ndiba broke, ibe ikanje khona. Does not mean just because ndipha ndinemali. Can be broke, ikhona ikanje. But asithethi ngekanja mosabo. Yabo. Apha sithethi ngekanja mntakwethu. Sithetha nge-life. Yabo. Ukuthi i-stages of creation kwi-life sime kanjani. Based upon the Kemetic knowledge or wisdom. I-mind sesinye space on its own. I-mind, it's more like a-USB yakho. It records what you see with your eyes and it keep it here as a memory. But i-mind imile ingathi imbotyi. Imbotyi uyayazi mosikhula nto kuyo. Njengawe, if singakususa umzimba lo sikuxobule like umzekelo intloko lesiqhaqha intloko yakho sone, sisuse amathambo, sishiye ingqondo, i-attached spinal cord, sisuse umzimba lo, siwumuve imbambo, i-rib cage, siziyeke izandla zime so, yabo, neenyawo zime so, meso, yabo, olu hlobo, yabo, ya, meso, yabo. And then move wakho i-rib cage, undithathe mna undithene upside down, elaa hlobo ndandiphume ngalo ke wombi kumama. Iinyawo zam zithi phezulu nezandla
kube kungekho rib cage, isi-spinal cord sodwa neli thambo lesinqa neenyawo zam eziqwanyileyo ezithe ubhontsi bam abayi-10 nentloko yam e-upside down emile kwi-spinal cord. You can see ukuthi ndimile like i-plant, imbotyi that comes. Uyibona imbotyi xa iphuma laa nto apha phakathi, i-spinal cord, simila like laa mbotyi ekhupha i-flowering. Iinyawo zam nezandla zimila like amasebe. Can you see? So i-human being it's like i-plant ekhula embotyi but engagqibanga but yathenwa upside down. Can you see? Angeke uyibone le way if awucikidi deep ngokomoya, but if you are heavy it's easy for you to see this thing. Yabo, like imbotyi my lord, i-human being ke leyo. Yabo, so i-life yona nje wena mntakwethu on its own iyafana, yabo, kuzo zonke ii-levels ze-creation, yabo. Uyasi wena mntakwethu. So eyona nto besicikida ngayo here mntakwethu, so that singayilahli i-concept, besithetha ngezi-bases of creation. So bendizama ukubonisa ukuthi ii-spaces of creation ziyafana from the land even to the creation of a human being. As kuthiwa i-king or umntu xa esifa kuthiwe uyaplantwa, akafi mos umntu kuthiwe uyangcwatywa, umntu uyaplantwa because you are a plant. Sezawuza nenye i-theory of i-essence ne-connection of i-life, apho ndizabe ndithetha ngokufa komntu adizolve nee-elements zakhe zityiwe ziingcambu and then start to connect kwii-plants ezizawutyiwa ziinkomo, iinkomo ezizawusilothwa ngabantu zityiwe ngabantu, then those people start to have children. The movement of the soul kwi-reincarnation mhlawumbi xa beyithetha, but ngokwangoku besisathetha based upon kule besicikida ngayo into ukuthi spaces of creation. So everything that you see here mntakwethu create yi-mind. I-mind imolda i-matter, mind over matter, imolda i-matter to create whatever you see here. Yonke into mntakwethu uqala even to this shape, yabo, the shape of esi speaker, i-original yale way exista kwi-mind of whoever made this thing. This is the material ayifumene kwesi space to imitate the original archetype from his mind. So this man will never have this thing without that archetype in his mind and the wisdom ukuthi maka-utilize what material to mold this thing. Ngoku ke ngoku wena apha ebomini, because might ayikuphangi wisdom at this moment ukuthi ukwazi wena ukucinga ngale way, masithi iBugatti okanye iPorsche okanye inecklace gold le, ayikuphangi might ukuthi ukwazi uyorumba igold ube nayo umolde into zakho ukuthi le way yakho ibe yigold. But ubona omnye umjita awunayo lo chance yena lo opportunity yothi ayenze la, wena uzifila ngoku ingathi uphuwa because wena you can't create this thing. Once wenze the same thing ngale yakho imaterial, kuthiwa le yakho livovo. Can you see the imprisonment of the mind? Kuthiwe wena livovo le yakho iqojije le kabani because le kabani yigold qobela. Kanti wena you use the material, masithi ubune-bronze wena, you use i-bronze to make the same thing ayanayo because nayo uyenze from his mind. Now you are creating because imind yakho kubonisile ngebronze ungakwazi ukwenza le way. Awuneli, kungoneli my brother. That is the problem endifuna uthetha ngayo nge-heart, ndisithi i-heart trick. I-heart inalaa mkhuba ungoneli bra. Once you indulge kulaa mkhuba ungoneli, uyawusoloko uzifila ingathi awunanto. Ubunayo le way nawe, qha yakho yenziwe ngesilva, yam yegolide, the same fucking shape. Hayi wena ngenxa ingeyo yegolide yakho uzifila miserable, ingathi useless, kodwa it's the same thing. And this same thing achieve mhlawumbi the same effect xa uyifaka esipikeni.
yegold yeyantoni qha ixhomekeka ngokwe-image enkangeleko qha, but isound eyiblezayo yeyona nto uyifunayo. Isound ikhupha the same sound naleya yegolide. Awuyiatshivanga i-end goal. Yintoni oyifunayo? Ifana nalaa nto wena mist ube nemoto, imoto yakho ufuna uyiphimpa that much ukuthi funeka ibonakale inespoiler inantoni. For ntoni? Imoto it's a material that can take you here to another point. It's a transport. Why you want into yobana imoto yakho funeka ide ibe yilawe caba xa ibonwa ngabanye abantu nabade bafuna uyiba as if ingathi ijewelary? Why imoto iza kukhazimla that much? Ufuna ntoni? Useless that much ukuthi ufuna ujongwa ngemoto ukuze ubonwe ngabantu ukuthi uyakwazi ukwenza. Wena awukwazi kwenza wena ngokunokwakho without ubonwe, awukwazi. Hayi uyakwazi xa ufuna uvalideyithwe abanye abantu. So this is the problem with you. And it is that problem is the difference between me and you. Me, I don't want to be validated by anyone. Yabo? I don't want no one to validate me. Ukuthi this is what things in my life supposed to be. No. The way I am now, this is where my state of mind is. Tomorrow, you will see as I grow. I want to live real. I don't want to live in beliefs or in influences. I refuse that thing. If it means to die in that concept, conceptualize wena ukuthi ndi-poor ngenxa yoba ndikwazi uyenza mna ngebronze wena ukwazi uyenza ngegold, let me be poor ke then in your concept. But the only thing I'm not going to do is pressure illusion. Here, we are here to create things. We mold forms. I will never sold myself for the forms and equipments. Ngamaplanga ndithengisa isoul yam for uthenga uba nemali yonqonqa yothenga ikhabhathi, thenga imoto, itoy. You get? Imoto andiyityi mos andilaya. Akho nto imoto ingena kuyo emzimbeni inditransforme indenze a better person imoto. Qha yenza xa ndiphuma ekasi ndizifile comfortable ndandindibone ingathi ndinoline. That's all. So ndisacrifice uba sematyaleni just because ndifuna uxhomela nini. No. Life is so expensive. A simple life is the best. Andithi don't have imoto. Andithi futhi in your life xa unazo powers uyiphimba imoto yakho ibehle xa ufuna so. But no, the intention, be clear kwi-intention yakho. Don't be under influence uyenzele just because someone else is doing that same thing. It ain't gone like that. Me, I refuse to live such a life. Yabo. So that's life. That's why I'm living like this. I even thought before I shoot these videos, kunganjani if mhlambi ngakhe ndithenge nelaphu yabo ndilixhoma apha kwi-background of which I'm going to do in the future to come, but not now. Because like andikasiboni isizathu saloo nto ngoku more than ukuthi kubaluleke the message that I'm sharing with you and the entertainment within the message and entertainer ngayo ukuthi what I'm saying, you don't have to believe it, you don't have to take it or change your lifestyle with it, but listen to it and found ukuthi uzibonele ukuthi you can either pick it up or you can either throw it away. Yes, sisitsho sithi to go back to Africa, yeah. So ke bantakwethu injalo, but all I'm saying here, this thing plastic le if ungayitshisa with something here I can bend plastic le Lord yayibona ishape moldiwe. This is not the originally locked within that artist's mind. Shape nje le emoldwe ngento echolwa apha le ayiyo dipakla artist, because the artist engqondweni ayenziwanga ngale plastic, yenziwe by the mind, by the matter of the mind, the image within himself, but yena uyibumbe ngale object. If you can use your artistic skill, i-ideas zakho uzibumbe here, you can have everything you want in this world. This is the secret that we are forbidden to know. Yabo? So apha elifini akekho umuntu ophuwa. Never said ukuthi uthi umuntu umthanda ngenye imini mhlawumbi ubona indoda uyithandayo uqonde le ndoda aba engathi ayinaline uqonde iphuwa. Umhlawumbi umntakwethu ii-opportunities zakhe azikavuleki, but wena if ungakhona elifini yakho ungavula ii-opportunities abe ngumuntu ophethe elifini abe yile nto proud yiyo, because into ethethayo nantsi, does he have ideas to mold and sell them to the people and bring those ideas here in the physical space and sell them to the people? This is the secret of life.
I am making this thing so simple. Yabo. Le angatsho omnye umuntu athi kandithetha ngale nto athi mina ndititsha mhlawumbi la ekuthiwa yi-occultic science. Yabo, yi-science efihlakeleyo but mina ndithi i-occultic because le way nazi ii-ideas, nazi. These things zibunjwe ngabantu, zikhalarishwe ngabantu. These are the ideas of other people. Nazi nee-drink pop. The ideas of other people, these things, the originals of these things exist in the minds of who created these things. But us, we are here because once these things, the originals are expressed here, the space here, duplicate. It's a space of infinity because here you can make something into many bunches of things. That's why we have this thing. We speak as way. Something. So let us understand the spaces of creation. Once we understand the spaces of creation, we can be able to create whatever we want to create. Yabo. Ngendlela ofuna ngayo wena uyi-creator, the God who molded the matter. We are the image of the God. So you are a God, I am a God. You see? So we are gods. You see? The spirits that exist within physical matter. We have bodies, we are gods in the physical matter because imighty creator, creation. Yadala heaven, yabeka angels, not here on earth. I-earth yashake ingena God. No one rules the earth in the space or solar system. So kwakudingeka i-ruler. That's why kwabekwa umuntu kwathiwa makabe ne-dominion above everything. And lo muntu akazuba sisilwanyana esingathi imbumso okanye kufuneka abe image of the God himself, the one who created things. So he's gonna be the one here in this creation. So apha lizulu lomuntu. We are here to live and rule in this space. Ayomyth le iBhayibhile iyayitsho loo nto itself. So let us not always dwell kulaa nto ka-Adam and Eve of the original sin. Let us go back instead and strive to become who we're supposed to be in the space of creation or in the scheme of things. Let us become, instead of being subjugated and sit down and wait and forever be doomed if the one we are waiting for is not coming, in the eternal sin that we were born, which we are not even a part of it. No. Let us live life as it is, but wait. Yes. Yes, I. Peace, yo.